Namaskar मित्रांनो. Let us solve numerical based on three-phase system. Here the numerical is three identical coils each having resistance of 15 ohm and inductance of 0.03 Henry are connected in delta across three-phase 230 volt 50 Hz supply. Calculate phase current, line current and power absorbed. Draw phasor diagram. Okay, in a numerical of such type, that is for phase values are given for resistance, for inductance, capacitance, they are connected in series parallel or in parallel. Our first aim is to find ZPH, the per phase impedance we have to find for doing the calculation. Please note that we are doing the calculation for phase, not for line. So each calculation we will do for the phase, and as per the requirement we can convert it into line. Okay, because impedance हा नेहमी फेजचाच असतो, लाईनचा नसतो. व्होल्टेज करंट हे लाईन किंवा फेजचे दिलेले असतील, पण आपल्या रिक्वायरमेंट नुसार त्याला फेज मध्ये कन्वर्ट करून मग कॅल्क्युलेशन करायचे. ह्या टाइप मध्ये झेड काढायचा आहे. जसं सिंगल फेज मध्ये आपण झेड कॅल्क्युलेट करत होतो, पॅरलल असलं तरी Z1 Z2 करत होतो, Z1 Z2 आपण Z1 प्लस Z2. सिरीज पॅरलल असेल तर ऍडिशन अजून काहीतरी करत होतो, किंवा फक्त सिरीज असेल तर ॲज पर R प्लस JX काढत होतो. तसंच इथे पण करायचंय. सेम वी नीड टू फाइंड ZPH फर्स्ट. ओके, सो व्हॉट इज गिवन हियर? रेजिस्टन्स R इज 15 ohm, L is 0.03 Henry. Phase frequency is 50 Hz. See here, frequency is mentioned 50 Hz. Now whatever supply is given, supply voltage is given, it is your line voltage. सप्लायचा व्होल्टेज जो दिलेला असतो न्यूमरिकल मध्ये की अक्रॉस थ्री फेज 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज. सो 230 वोल्ट हा लाईन व्होल्टेज आहे, VL एवढं लक्षात ठेवायचंय. सो VL इज 230 वोल्ट आणि दिलंय काय डेल्टा कनेक्शन. सो डेल्टा कनेक्शन आहे, त्याचे रूल आपल्याला लावायला लागणार. सो आपलं फाइंड काय करायचंय? यू हॅव टू फाइंड IPH, IM, P अँड फेजर डायग्राम ड्रॉ करायचे सोबत. सो फर्स्ट वी विल कॅल्क्युलेट ZPH. ZPH काय येईल? R प्लस JXL, कारण आपल्याला L दिलेला आहे. ओके, आणि दोन्ही सिरीज मध्ये. ओके, कॉईल दिले ना, कॉईल मध्ये काय असतं? रेजिस्टन्स आणि इंडक्टर्स सिरीज मध्ये असतो. सो R प्लस JXL इज युअर. किंवा डायग्राम जरी ड्रॉ केली तुम्ही पर फेज साठी तर तुम्हाला असं दाखवायला लागेल R आणि L. तो ZPH इज इक्वल टू R प्लस JXL, जिथे XL आपण कसा फाइंड करतोय? 2πfL, 2πf into L दिलेला आहे. सो वी आर गेटिंग द व्हॅल्यू 9.42 and therefore ZPH is 15 plus this was my 15 ohm and this is my 9.42 ohm I have got from here. Okay, so ZPH is equal to 15 plus J, 9.42. It gives me in polar form 17.71 at an angle 32.13 ohm. Therefore our power factor angle phi is 32.13. एवढं मिळालं. आता आपला पहिला क्वेश्चन टू फाइंड IPH. IPH कसं मिळेल? इफ यू टेक द डिव्हिजन ऑफ VPH अँड ZPH वी विल गेट द IPH. नाउ IPH इज इक्वल टू VPH बाय ZPH. आता आपल्याला VPH पहिल्यांदा माहिती पाहिजे. इट इज अ डेल्टा कनेक्टेड सिस्टम. इन डेल्टा वी नो दॅट VPH इज इक्वल टू VL and that's why 230 volt is the value for VPH. डेल्टा मध्ये फेज व्होल्टेज, लाईन व्होल्टेज सेम असतं. सो 230 volt. So IPH is equal to 230 angle 0 divided by ZPH 17.71 angle 32.13. It gives me 13 ampere आणि angle काय होईल? minus 32.13. Now second part, IL कसं काढणार? डेल्टा कनेक्शन आहे. What is the relation between line current and phase current? IL is equal to √3 times IPH. √3 to 13 gives me 22.5 ampere. पुढे विचारले पॉवर. पॉवर मी सांगितलं होतं पर फेज काढली की त्याला 3 ने मल्टिप्लाय करायचं असतं. म्हणजेच P is equal to 3 times VPH IPH cos phi. 3 into 230 into 13 आपला फेज करंट घ्यायचा आहे, ना की लाईन करंट. cos 32.13. It gives me approximately 7.59 kilowatt. ओके, जर तुम्हाला लाईन मध्ये घ्यायचं असेल तर पॉवर इज इक्वल टू √3 VL cos phi फॉर्म्युला वापरायला लागेल. बट इट. आणि मग आता फेजर डायग्राम मध्ये आपले व्होल्टेज दाखवले मी 120 डिग्री अपार्ट फ्रॉम इच अदर, आणि करंट जो दाखवायचा आहे 32
13 अँगलने डिस्प्लेस करायचं आहे. सो इट इज -13.13. सो मला करंट इथे 32 अँगल मेजर करून त्या लाईनवर माझा पहिला करंट येईल, दुसरा करंट 120 डिग्री नंतर आणि तिसरा करंट अजून 120 डिग्री नंतर. सो लाईक दॅट यू कॅन ड्रॉ फेजर डायग्राम इझिली. ओके, सो दॅट इज फर्स्ट न्यूमरिकल. Let us solve another numerical. The numerical is each phase of delta connected load consists of a 50 millihenry inductor in series with a parallel combination of 5 ohm resistor and 5 microfarad capacitor. The load is connected to a 3-phase 550 volt 50 Hz AC supply. Find phase current, line current, power drawn, power factor, or any other powers also you can find, reactive power, apparent power, like that. So first of all we will try to interpret what is given. See here what is given: 50 millihenry inductor in series with a parallel combination of 5 ohm resistor and 5 microfarad capacitor. So inductor in series with parallel combination of these two. So there are 3 Z's: Z1 which is because of inductor, Z2 which is because of resistor, and Z3 because of capacitor. Line voltage is given as 550 volt and frequency is 50 Hz. So first aim is to find total Z for that phase. See, असंच न्यूमरिकल आपण सिंगल फेज मध्ये सुद्धा केले होते की Z दिलेला असेल, 3 Z वेगवेगळे दिले सिरीज पॅरलल मध्ये, त्यांना आपण काढलं होतं. तसं सेम करायचं इथे आपल्याला. ओके, सो Z1 फक्त इंडक्टिव्ह आहे म्हणजे 0 रेझिस्टिव्ह पार्ट आहे, म्हणजे 0 प्लस जे XL1. XL1 ची व्हॅल्यू 2πfL1 ती मिळते मला 15.71. Therefore your Z1 is 0 plus J 15.71 which is nothing but 15.71 angle 90 because only pure inductor. So plus 90 is the angle for Z. Z2 काय आहे? रेझिस्टिव्ह पार्ट आहे. 5 प्लस J0 बिकॉज रिॲक्टिव्ह पार्ट नाही आहे, कॅपॅसिटर किंवा इंडक्टर नाही आहे त्या सिरीज मध्ये, फक्त रेझिस्टर आहे, म्हणून 5 प्लस J0 तो मिळतो 5 अँगल 0. आणि तिसरा आहे फक्त कॅपॅसिटर म्हणजे 0 मायनस J XC3. XC3 कसा मिळेल? 1/2πfC3. तर इथे C3 दिलेला आहे मायक्रोफॅरेड मध्ये, त्याला आपण कन्वर्ट केला फॅरेड मध्ये आणि म्हणून मग मिळतं आपल्याला XC3 at 636.63 आणि मी Z3 लिहिला 0 मायनस J 636.63 ॲट अन अँगल -90. प्युअर कॅपॅसिटर असल्यामुळे -90 आणि म्हणून टोटल Z जो आहे तो काय येईल? Z1 प्लस पॅरलल कॉम्बिनेशन ऑफ Z2 अँड Z3. Z1 प्लस Z2 पॅरलल Z3. तर Z2 पॅरलल Z3 कसा येणार? Z2 Z3 डिवाइड बाय Z2 Z3. त्याचं कॅल्क्युलेशन केल्यानंतर येते 5 प्लस J0 आणि Z1 तर आपल्याकडे आधीच होता. दोघांचं ऍडिशन केलं तर आय हॅव गॉट 5 प्लस J 15.71 इन वेक्टर फॉर्म और फेजर फॉर्म, पोलर फॉर्म. इट इज 16.486 ॲट अन अँगल 72.34. तर आपल्याला ZPH मिळाला, म्हणून याच्यावर फाय पण मिळाला पर फेज 72.34. आता नॉर्मल कंडिशन, फेज करंट म्हणजे IPH. IPH इज व्हॉट? VPH बाय ZPH. It is a delta connection. Literally the problem. So for delta connection, if you want to find VPH, it is nothing but VL. That is 550. So 550 upon ZPH आपण जो काढलाय, it is 16.486 is equal to 33.361. Next is line current. Line current in delta connection is what? √3 times of IPH. So it is √3 IPH. √3 13.363. It gives me 57.784. Power, already I have told you can calculate power with considering phase values only. So 3 times VPH IPH cos phi. So 3 times VPH आपल्याकडे 550 आहे, IPH इथे जस्ट आपण कॅल्क्युलेट केला आहे आणि cos phi इथे मिळालेला आहे. सो cos phi gives me 16.694. अशाच पद्धतीने तुम्ही Q सुद्धा काढू शकता 3 times VPH IPH sin phi. S सुद्धा काढू शकता 3 times VPH IPH. ओके, आणि पॉवर फॅक्टर इज कॉस ऑफ 72.34 बिकॉज phi इज दिस 0.3033. phi म्हणजे Z चा अँगल हा आपला phi चा अँगल असतो नेहमीच. ओके, सो दिस इज माय पॉवर फॅक्टर. See, I want to tell one point over here. Whenever you calculate power in star and power in delta, and if you take the ratio of power delta divided by power star,
it gives 3. That means power in delta is 3 times more than star. हाच न्यूमरिकल जर तुम्ही स्टार वापरून केला तर तुमची पॉवर ह्याच्यापेक्षा 1/3 येईल, कारण हे आपण डेल्टा वापरून केलेली पॉवर आहे. ओके, सो पॉवर मध्ये डिफरन्स येतो 3 टाइम्सचा. लेट अस सॉल्व वन मोर न्यूमरिकल. Numerical is balance 3-phase star connected load of 100 kilowatt takes a leading current of 80 ampere when connected to 1100 volt 50 hertz supply. Find circuit constants per phase and power factor. Okay, so here reverse is given, that power is given, and from that power we need to find the circuit components, that is R, L or C, whatever may be. As it is mentioned, the current is leading current, so by default the circuit is capacitive circuit, आणि म्हणजेच त्याच्यामध्ये R आणि C असणार आहे. ओके, सो काय काय दिले. स्टार कनेक्शन आहे, IL is 80 ampere leading, VL is 1100 volts, frequency 50 hertz and power is 100 kilowatt into 10⁻³ watt मध्ये कन्वर्ट केलं. आता आपल्याला माहिती आहे की गिवन स्टार कनेक्टेड, सो VPH इज इक्वल टू VL/√3. बाय डिफॉल्ट ते आपल्याला घ्यायचं आहे. सो VPH इज इक्वल टू VL/√3 635.08 volts and current will be same as IL. So IL is equal to IPH is equal to 80 amperes. See, in the numericals 2 quantities are always given, only 1 quantity is unknown. 2 or 3 whatever according to formula. Suppose power चा फॉर्म्युला तर 3 क्वांटिटी ह्या नोनच असतील, एकच क्वांटिटी अननोन असेल. Z चा फॉर्म्युला आहे सर ओनली एक काहीतरी अननोन असेल, 2 क्वांटिटी दिलेल्या असतात. तसंच इथे पॉवरचा फॉर्म्युला 3 टाइम्स VPH IPH cos phi. पॉवर सुद्धा दिलेली आहे. VPH we have calculated over here, IPH is given 80 and only unknown is cos phi that we are getting by solving this power. Okay, so it is given leading because current is leading, so power factor is also leading. Cos phi is nothing but your power factor. So the second answer, power factor, we have got cos phi is equal to 0.656, and as I have told it is leading, so it is a capacitive circuit. Phi इथे काढून घेऊया आपण, cos inverse of 0.656, it gives me 49 degrees. Now next step, to find ZPH. VPH by IPH 635.08 divided by 80 gives me 7.94 ohms. Okay, आणि अँगल किती राहणार आहे 49. लिडिंग असल्यामुळे -49 लिहिला मी. स्प्लिट केलं त्याला, इन रियल पार्ट 5.21, इमॅजिनरी पार्ट इज J6. ओके, रियल पार्ट इज ऑलवेज रिप्रेझेंट रेजिस्टन्स, सो 5.21 इज माय रेजिस्टन्स विच इज माय फर्स्ट सर्किट कॉन्स्टंट. Second constant I have to find by comparing this XC, that is 6 ohm with the formula of XC 2 pi FC. 1/2 pi FC is equal to 6, and therefore by solving for C I will get C as 5.304 into 10⁻⁻4 farad. Okay, understood? Means something it's only, काही न्यूमरिकल मध्ये तुम्हाला I दिलेला नसेल, cos phi दिलेला असेल. काही न्यूमरिकल मध्ये I दिलाय, cos phi दिलाय, व्होल्टेज नसेल दिलेलं, एवढंच आहे. काहीतरी एकच अननोन असतं आणि प्रॉब्लेम्स सिम्पली फॉर्म्युला बेस्ड असतात. So if you know the formula, if you know the star delta correlation, 3-phase numericals are very simple. Okay, so here that ends our second unit, second module, that is AC circuits. Thank you.